إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم الصمد المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري وسيد الشيخ محمد الأنشار إلى روح سيد الإمام سيد عبد الله بن عبد الرحمن بن عبد الله بن الإمام يحيى بن شرف النووي سيد الإمام شهاب بكر Jalaluddin Syekh Abdul Rahman bin Abi Bakrin Jalaluddin As-Suyuti Sayyidil Imam Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani wa bi ahli sanadina al-muttasil ilayhi ma ila ruhi Sayyidina al-Muhajir ilallahi Ahmad bin Isa wa Sayyidina al-Baqi al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina al-Habib Ali al-Baqi Sayyidina al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad As-Sabu Sayyidina al-Habib Abdullah bin Abi Bakr al-Idrus Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Abdul Rahman As-Sakran Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Abdullah al-Idrus al-Hudayr Sayyidina al-Habib Syekh bin Abdullah al-Idrus Sayyidina al-Habib Umar bin Abdul Rahman al-Muhdar Sayyidina al-Habib Umar bin Abdul Rahman al-Aqtas Sayyidina Syekh Ali bin Abdullah al-Barra Sayyidina al-Habib Abdullah bin al-Haddad Sayyidina al-Habib Ahmad bin Sayyidina al-Habib Abi Bakrin bin Salim As-Sawab Sahib al-Inad Sayyidina al-Habib Abdul Rahman al-Jufri Sahib al-Idris Sayyidina al-Habib Husain bin Abi Bakr al-Idris Sayyidina al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Musafir Amin al-Qutbi al-Sayyidina Muhammad bin Ali bin Sayyidina Syekh Muhammad Syarwani A'qab ila ruhi Sayyidi wa Mursyidi wa Murabbir ruhi Syekh Muhammad Sayyidina Abdul Ghani arwahi jami'a masyayikhina wa masyayikh man Allah al-Karim yatagashahu bir-rahmah wal-maghfirah wa yu'li darajatihim bil jannah yu'addu 'alaina wa 'ala ahli baitina wa auladina wa zurriyyatina min barakatihim wa min barakati ulamihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifihim wa karamatihim nas'aluka ya Rabbi barakati wa karamatihim ishfi maradana zahiriyah wal batini wa asqamana wa 'alalana wa ja'alna shifaan 'ajilan li yughadiru saqaman wa la alaman sahih ajsadana wa nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika wa rizqna rizqan wasi'an halalan tayyiban mutayyiban mubarakan ghairi qasdin wa la ta'bin wa la mashaqqa min sulai yahtasib waj'alna wa ahla baitina wa auladana zurriyyatina min 'ibadika as-salihin wa min awliyika al-muttaqin wa min ahli al-jannati an-na'im wa min ahli an-nazar ila wajhika al-karim wajma' bainana wa baina habibina wa syafi'ana wa tabibi qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam halan wa ma'alan yaqzatan wa manaman fid dunya qabla al-akhirah bi sirrin nabi wa adin nabi lahumul fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minin wa alhiqna bis salihin wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim
ودهر الدائرين آمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله. Busyra al-Karim, ana semuanya. Wasaumu fi safari afdalu illam yatadarrar bihi. Wasaumu dan bermula puasa fi safar dalam musafir afdalu yaitu lebih afdal, lebih baik. Illam yatadarrar jikalau tidak memudaratkan puasa itu dengan dirinya. Maksudnya yang lewat sudah dijelaskan. Di antara yang dibolehkan tidak berpuasa adalah orang musafir. Namun orang yang musafir safran tawilan mubah, perjalanannya yang membolehkan sembahyang qashar dan perjalanannya itu secara hukum dibolehkan apalagi disunatkan, maka diperbolehkan dia tidak berpuasa. Namun wassaumu bisafari afdalu, berpuasa dalam musafir itu yaitu lebih afdal, walaupun yang lebih afdalnya, yang lebih baiknya puasa. Hendak tolak ke Samarinda, rahatan puasa, tolaknya sebelum fajar, kira-kira jam 4:30. Boleh kada puasa karena perjalanannya jauh. Namun yang lebih baiknya yaitu puasa. Illam yatadarrar bihi, jikalau tidak mudarat ia dengan puasa tersebut. Apabila dia dengan berpuasa tersebut dirinya kada mudarat, kada lunglai, kada sakit, kada lemah. Kalau dengan puasa dirinya mudarat dengan perjalanan yang jauh itu, maka lebih bagus kada usah puasa. Itu ada dijelaskan dalam Al-Quran. Allah berfirman, wa antasumu khairul lakum. Wa antasumu khairul lakum, berpuasalah kalian dalam musafir, yaitu lebih bagus bagi kalian jikalau puasanya itu tidak membawa mudarat. Kalau berpuasanya membawa mudarat, kada usah puasa. Maka adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam li khabari sahihaini, karena hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam marra birajulin, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewati seorang laki-laki fi zilli syajaratin, dalam naungan pohon. Ini Nabi berjalan, lalu Nabi melewati seorang laki-laki sedang bernaung di bawah pohon, sedang bernaung di bawah pohon. Yarushul alaihil ma'a, yarishu boleh memercikkan dia atas dirinya akan air. Nah, ambil banyu, percikakan ke awak supaya nampak, supaya dingin. Nah, kayaknya kita di sini ya nang di air,
potong bungas manu lah membasahi awak tuh. Apa harinya panas banget lah, merasa kalau lah panas kalau lah panas. Bahasa orang cuacanya ekstrim, syukur masih berawan. Coba menawannya ke dada, oh ya Allah hari ya. Nah, lalu dipercikakan, Nabi melihatnya memercikakan ke awak nih banyu. Faqala, maka berkatalah Rasulullah, ujar Rasulullah, laisa minal birri as-siyamu bis safari. Laisa minal birri, tidaklah masuk kebaikan, as-siyamu bis safar, berpuasa di dalam musafir. Ujar Rasulullah, jakanya bahasa kita ikamun musafir dengan cara nanggai ini lebih bagus berbuka. Puasa itu tidak membawa kebaikan kalau dalam musafirnya itu memudaratakan diri. Sampai ya Allah. Nah, ini hadisnya. Bal qad yajibu, bal bahkan qad yajibu, terkadang tidak berpuasa itu hukumnya wajib, kama marra, sebagaimana yang lewat. Bagaimana yang lewat? Yaitu memudaratakan diri. Terus mun orang gawian selalu musafir, selalu musafir. Contoh supir taksi, baik taksi, kol, bis, kemudian malah nakhoda kapal, ya. Kapal apa? Kapal lumayan, kapal besar, Filni, Komalasari, kapal dari pelabuhan Banjarmasin ke Surabaya, atau dari Banjarmasin ke Malang. Karena dari Banjarmasin, pelabuhan Banjarmasin ke Surabaya itu kurang lebih 13 jam. Kemudian dari Banjarmasin ke Malang pakai kapal kurang lebih 14 sampai 16 jam. Berarti musafir terus gawian. Kalau pilot tergantung dia. Pilot iya juga musafir juga. Dari Banjarmasin ke Jakarta, tapi kada lawas. Banjarmasin Jakarta cuma sejam 15 menit. Dari Banjarmasin, dari Banjarbaru, Landasan Ulin ke Surabaya paling sejam dilawasakan. Kemana lagi? Nah, kecuali ke Jeddah. Dari Banjarmasin ke Jeddah itu bisa sampai 11 jam di pesawat. Supirnya nanggai apa? Apa harus kada puasa? Ini kan dirinya dulu nang lebih tahu. Dirinya nang lebih tahu.
Tapi jawaban awal wa antasumu khairul lakum. Berpuasa itu lebih bagus. Namun jikalau membawa mudarat, kedosa. Nah lalu si supirnya ini nang mengetahui kondisi dirinya. Kalau dia memang sudah kebiasaan dari Barabai ke Banjarmasin 5 jam, biasa-biasa aja puasa, ya lebih bagus puasa. Lebih bagus puasa. Kalau memang memudaratkan dari Banjarmasin ke Barabai, lalu dia balik lagi ke Banjarmasin, siup, pingsan, lunglai, mudarat ke? Mudarat ke lelah, namun mudarat ke itu kedosa puasa. Artinya apa? Dia yang lebih tahu. Habis. Wa iza balagas sabiyu aw qadimal musafiru aw syafal maridu wa hum shaimuna harumal fitr. Wa idza balagas sabiyu, maka apabila balik seorang kanak-kanak, au syafal maridu, atau sembuh orang yang sakit, wahum saimun, sedangkan mereka dalam keadaan puasa, harumal fitr, maka haram berbuka. Maksudnya ini kanak-kanak puasa lalu balik boleh lainnya buka, kada boleh lagi. Tapi ketika dia masih kanak-kanak, silakan buka, kada ada larangan, karena kanak-kanak belum balik. Kamuan sudah balik? Udah. Udah balik. Puasa Dewan balik. Puasa tadi kan? Ada. Sebelum. Ini hari ini puasa Sobiun. Kanak-kanak umur 11 tahun. Puasa ya. Di tengah perjalanan dia balik. Habis zuhur balik. Baliknya apa? Bi khurujil mani, dengan sebab keluar mani. Kembali kok. Sebabnya apa? Hah? Sebabnya dan dalam kitab balik itu dan sebab guring gereda. Balik itu antara dua. Satu umur, dua keluar mani atau haid. Apa Wan? Umur. Berapa umur? Hah? Umur kamu berapa? Sudah keluar lah. Udah. Nah iya, kenapa ngalihnya? Balik itu salah satu di antara dua. Satu bi khurujil mani, dengan sebab keluar mani walau umurnya 10 tahun. Balik sudah. Nah kalau tidak keluar mani, balik umur 14 tahun. Walau kada pernah keluar mani. Lalu ini kisah adalah orang balik keluar mani. Ini sobiyun, umur 12 tahun lah atau 11 tahun lah, puasa. Imbah zuhur guring.
Rahatan guring ini mungkin maksud Iwan ya, rahatan guring temimpi. Temimpi apa? Melihat bunga mawar. Maksud melihat bunga mawar aja lah balik? Bukan. Kan. Bunga mawar yang indah berwarna merah disiram oleh seorang perempuan yang bernama Melati. Nah, lalu sinang bermimpi ini memaraki lawan Melati. Kang siram gampang deh. Gitu kawan. Wan, kenapa si anak ini menjapai Melati? Hanya menjapai Melati. Curut jangan. Nah baik, curut jangan. Khurujul mani, keluar mani. Bangun inya. Begitu inya bangun, itihi selawar basah. Dirasakan nyaman. Iya lah nyaman wan. Mau sama aja berataan sama aja, ada bibiniannya. Ya lah. Nah, kemar sudah mar. Walau jangan diagaki wan. Sudah udah khurujul mani sudah. Nyaman lah. Balik kada? Balik kalau balik. Puasanya batal kah? Puasanya batal lah. Orang puasa bermimpi keluar mani batal. Batal itu. Batal wan. Kada kalau ya tadi, kada batal kalau kada batal, cuma wajib mandi karena mimpinya inya keluar mani sebab bermimpi. Beda kalau keluar maninya dengan sebab biadihi mengorok lawan tangan. Nah kalau mengeluarkan maninya ikhrajul maniyi biadihi itu batal. Ini kada. Balik, bangunlah inya jam 2. Balik kada? Balik. Puasa kada? Puasa. Kada boleh harumal fitru. Haram dia berbuka puasa. Beda kalau belum balik. Belum balik. Orang belum balik, imba zuhur buka kada apa-apa. Itu baliklah udah. Nih. Indah di hadapan di kamu tuh siapa? Siapa? Iwan. Sama kah? Iwan sama kah? Oh, balik udah lah. Belum. Berapa umur? Umur 14 belum balik kayaknya. Umur 14 baliklah. Belum. Balik udah kan umur 14. Balik. Iyalah ya. Balik. Kasyifatus saja ada. Ada lah. Ada. Ada. Balik umur tadi sudah dijelaskan, orang balik itu dengan salah satu dua cara keluar mani bini-bini haid atau keluar mani juga, atau dengan sampai umurnya 14 balik ngarannya.
Balik. Mar. Balik udah Mar. Belum 14. Belum. Sudah keluar. Belum. Nah, seandainya Umar habis zuhur buka, boleh nggak? Boleh. Ada? Kenapa? Kanak-kanak masih. Maksudnya kada haram, cuma tetap orang tua wajib menyuruh berpuasa walaupun belum sebagai kewajiban. Kemudian ausyafal maridu, atau sembuh orang yang sakit. Mulai imbah subuh sakit parut. Mama bepingsan, buka kada lele. Buka kada. Sekalinya zuhur sembuh. Boleh lagi buka? Kada boleh. Tapi kalau inya sakit parutnya bersangatan dia tidak sanggup, boleh kada buka? Boleh. Namun sembuh harumal fitru, maka haramlah berbuka. Wa illa ustuhibba lahumul imsak. Wa illa, dan jika dia tidak berpuasa, memang sudah kada puasa, Umar belum balik, memang kada puasa. Tapi setelah zuhur Umar balik. Kayak apa tuh? Ustuhibba, maka disunatkan lahumul imsaku, bagi mereka al-imsaku, bertahan makan dan minum dan yang membatalkan puasa. Jadi mana menikam nih imba zuhur balik, jangan makan lah, jangan makan, jangan minum, jangan yang lain-lain. Tapi hukumnya bukan wajib, hukumnya sunnah. Sama orang nang garing tadi, sembuh padahalnya kan ada puasa memang, tapi begitu sembuh dianjurkan, disunatkan baginya al-imsak, bertahan daripada makan dan minum. Habis. Orang haid kada puasa boleh makan lah, boleh minum lah, boleh makan, boleh minum, namun disunatkan dia tidak usah makan, tidak usah minum. Siapapun dalam hukum fikih apabila tidak berpuasa, yang tidak berpuasanya itu bukan karena keuzuran, tetapi karena aridin, karena sesuatu mendatang, musafir dan haid serta nang lainnya, maka dianjurkan al-imsak, bertahan. Coba baca di dalam wal hasilu anna man jaza lahul fitr. Wal hasilu, kesimpulan, annaman, bahwa orang jazal fitru lahu, yang boleh berbuka baginya, zahiran wa batinan, secara zahir dan secara batin, la yajibu alaihil imsaku, maka tidak wajib atasnya bertahan daripada makan dan minum. Bal yusannu, bahkan disunatkan. Lah, orang haid bukan gak boleh lagi, haram puasa, maka disunatkan bagi orang yang haid bertahan makan dan minum. Orang nipas
bukan dibolehkan kada puasa, malah haram berpuasa, namun dia disunatkan bertahan daripada makan dan minum dan yang lainnya. Bolehlah makan, boleh aja, kada wajib bertahan, cuma munnya kawa kada makan lebih bagus. Itu nang anulah nang kada boleh puasa, termasuk orang nang jaza fitrulahu, orang nang boleh buka, orang nang boleh kada puasa, orang musafir, orang garing. Kalau inya dirinya sudah sehat tapi masih kondisi belum berpuasa, dianjurkan, disunatkan kada usah makan, kada usah minum dulu sampai berbuka puasa. Adapun orang nang inya kada puasa tapi hukum kada puasanya itu adalah haram, seperti orang nang kulir puasa. Orang nang kulir puasa. Wa man haruma alaihi zahiran wa batinan. Waman dan orang haruma alaihi yang haram atasnya berbuka puasa atau haram atasnya kada puasa, lalu ini kada puasa. Paham deh? Ini orang haram kada puasa berarti wajib puasa. Lalu inya kada puasa peunjunan, atau orang ini banyak banget kan mana orang-orang nang kulir melaksanakan puasa dengan alasan kada sanggup nang ianya kulir. Contoh ini banyak terjadi ya. Ibadah puasa itu bagian daripada ibadah sir, ibadah rahasia. Kada semua orang tahu bahwa dirinya berpuasa. Mungkin orang di rumah pun bisa aja kada tahu bahwa dirinya kada puasa. Contoh, seorang laki-laki berisi anak dua, sudah lumayan ganal, langgaya hewan ganal apa. Cuma ketujuh mau unjun deh. Tujuh mau unjun. Besahur makan besahur. Malah habis besahur guring. Jam 11 bangun. Jam 11 bangun. Tuh kalau anak mau unjun. Hendak mau unjun mencari umpan. Sesekalian aja umpan iwak lawan umpan inya. Tolak ke pasar, nukar umpan iwak iruan. Atau anak banyak nukar umpan inya juga lapat, karena bulan puasa sin banyakan orang berjual lapat siang hari, nukar lapatnya kan banyak ada. Nabi ini agan anak ya. Berapa nukar lapat? Kada banyak, 2 gapit ya. Dah, tolak kayak mau unjun. Di peunjunan makan. Ya Allah. 2 gapit habis pikai. Iwaknya hintalu bejarok. Singgah pulang di kios. Nukar hintalu jarok. Wah nyaman kanyang lah. 2 gapit lapat kanyang gitu kanyang. Boleh mau unjun. Tahu lah, adalah nang tahu bahwa inya ini kada puasa, boleh ke rumah pindaluyut jiwa nene kisahnya. Ya kalau apa banget kepanasan abah najar. Abah na goreng tu najar goreng. Wah,
Kena buka puasa apa ianya pulang tuh. Adalah nang tahu bahwa inya kada puasa. Kada kalau uninya kada pandang kada tahu. Makanya puasa itu bagian ibadah sir, ibadah rahasia. Kada ada orang lain yang tahu kecuali inya bapada. Lalu sadar dirinya, aku ini kada puasa. Hukum kada puasanya adalah haram. Haram. Maka wajib alaihil imsaku. Wajib atasnya bertahan daripada makan dan minum. Jangan makan gam, jangan minum ya. Aku udah puasa aja. Jangan makan dan minum. Baik aku puasa, baca makan kada, minum kada aja. Iya makanya. Lah ngatakan. Orang yang wajib berpuasa, kemudian dia tidak melaksanakan puasa, apapun yang dimakannya di siang hari itu adalah hukumnya haram. Hukumnya haram. Mengkitu sih. Nah, ini contoh hari ini. Contoh. Orang kada puasa, tapi bukan karena kada mampu. Bukan, tapi karena ada sesuatu yang tidak mencukupi syarat. Aku ambil contoh. Ambil contoh. Di dalam bab puasa, berniat di malam hari itu hukumnya wajib menurut mazhab Syafi'i. Yajibu tabyitun niyati. Maka wajib berniat puasa di malam hari, mulai tenggelam matahari sampai terbit fajar, sampai subuh apabila kau berniat. Lalu anggap kayak ini, malam ini buka, imbah makan, simbanyakan makan, teguringan sampai subuh. Adalah berniat puasa? Adalah? Kada ada. Dalam mazhab Syafi'i hukumnya kada puasa. Kada kawa lagi dia, kada kawa apa-apa lagi. Kada puasa lo? Ini napanya haram kada? Haram kada? Iya haram lah. Maka yajibu alaihil imsaku. Wajib atasnya bertahan daripada makan dan minum. Kedosa makan, kedosa minum. Walaupun kada puasa. Apabila dibawanya makan haram, dibawanya minum haram, dibawanya makan lapat haram, dibawa makan roti haram. Apapun yang dimakannya di siang hari itu hukumnya haram. Maka ya apa jar, maka anak puasa jar. Mun gaya itu baik belajar aja bab puasa. Kayak apa caranya? Udah dalam bab puasa, dalam mazhab Syafi'i, orang apabila di malam hari kada ada berniat puasa sampai subuh kada ada berniat, maka kada puasa ngarannya. Nah, kecuali dia tadi umpat mazhab Imam Malik. Nang mazhab Imam Malik itu memperbolehkan niat di awal Ramadan berniat sebulanan. Kamu ada di awal Ramadan sahajaku puasa besok hari sebulanan, berniat puasa Ramadan sebulanan penuh karena Allah Ta'ala. Lalu suatu malam ada kada niat, boleh. Menurut mazhab Maliki. Kada dejar semalam tagawi ini tuh, deh. Kada ada menggawi ini tuh, Nabila kada ada menggawi ini tuh, umpatlah mazhab nang lain.
yaitu mazhabnya Imam Hanafi, Imam Nu'man bin Sabit. Yang mana Imam Hanafi Nu'man bin Sabit rahimahullahu ta'ala, beliau membolehkan niat puasa di siang hari. Ini solusi jalan keluar bagi orang yang bermazhab Syafi'i kada berniat puasa di malam hari sampai subuh. Maka ya apa nih? Kesiangan umpatlah mazhab Hanafi, bertaklid dulu. Bertaklid dalam hati, aku bertaklid atau mengikut mazhab Imam Hanafi yang membolehkan niat puasa di siang hari. Dulu bertaklid dulu. Mun bahapal aja kan udah mau. Lainnya sudah mengerti bujur. Tetap bertaklid ngarannya. Nah, lalu berniat. Berniatnya apa? Berniat sahaja ku puasa hari ini menunaikan fardu bulan Ramadan karena Allah. Kenapa hari ini? Siang sudah. Paham ya? Wan paham wan? Paham? Lah? Nah, nanggai ini kamu menjelaskan lawan diri sendiri, lawan orang lain. Masalah niat. Habis. Kemudian wa kullu man aftara li uzrin aw ghairihi wajaba alaihi al-qada'u ba'da tamakkuni illa as-sabiyyu wal majnunu wal kafirul asliyu ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.